Lub kwj ha no cov pob zeb no muaj ib co zoo ua zeb ho kawg nkaus na. Tam sim no wb los khaws tau ob peb lub coj tawm thiaj li tau hov riam hov txuas tej. Tsis paub tias lub hav no hu li cas thiab, tus dej no yog los ntawm Thaj Thoos los rau tom Thaj Vias mas nyob ntawm lub dab ke ntawd na. Cov pob zeb no zoo, muaj tej lub zoo ua zeb ho kawg li no na. Los xaiv seb puas pom, pom ob lub zoo nkauj kawg thiab khaws tau thiab. Dej mas tsag ntxhee zoo nkauj heev. Nyob zoo cov phooj ywg os, hnub no kuv pais hauj lwm los txog qhov no los de zaub nyuj no, zaub nyuj mas mos tiag tiag li. Cov tauj mos tshaj plaws cov kaus tauj no. Lub cov nyuj nyob pem sab xeev mas ntshaw cov kaus tauj no noj tshaj plaws na. Mos tshaj plaws li, tab sis los kuv los de rau koog no ces muaj tsawg tsawg sib sib xwb tab sis mas mos tas tas kiag lawm. Qhov de tau ib pob kiag no xwb. Li no ces yus mus txog tsev ces zaub twb txog tsev thiab na. Yog xaiv tau peb lub no zoo nkauj kawg, cov no ntse kawg na cov no na. Sab no ntag na, ho saum no ntag na, ho riam. Cov no lam khaws xwb xyov puas yuav zoo li cov no. Ob lub no xwb na, ob lub yuav zoo na. Ntxim ntse tsawm tsawv na cov no. Nyob rau lub hav no, lub hav ntawd, qhov no tuaj Thaj Vias tuaj ces los mus no nkhaus rau Npab Pub ntsia ntsoov lub tsua no na, lub hav no. Leej twg xav tau zeb ho mus ho riam ho txuas lub kwj ha no na.